ווער גייט עס דאָרט מיט מאָבין? דו מוזט זײַן מאָביס אַ חבֿרטע. אוי, וואָס אַנטלויפֿט זי עפּעס? זי באַהאַלט זיך ערגעץ. אָט איז זי! זי באַהאַלט זיך הינטערן בוים. איך האָב זיך נאָר געוואָלט באַקענען מיט דיר. ווי הייסטו? שעם זיך נישט! אַ, זי פֿאַרשטייט מיך נישט. זי פֿאַרשטייט נישט קיין ייִדיש. וואָס זאָל איך טאָן, אַז זי זאָל מיך פֿאַרשטיין? איך רעד דאָך נאָר אַ ביסל פּיפּסיש. גוט, איך וועל רעדן ייִדיש און דו וועסט עס איר זאָגן אויף פּיפּסיש. ווילסט זיך לערנען ייִדיש? דער עיקר דאַרף מען זיך נישט שעמען. ווען דו רעדסט, זאָלסטו נישט טראַכטן צו פֿיל צי דו רעדסט ריכטיק צי נישט. מע מוז נאָך נישט רעדן אַזוי געשמאַק, וויכטיק איז מע זאָל זיך פֿאַרשטיין. עס וועט דיר זייער העלפֿן זיך צו חבֿרן מיט מענטשן און ראָבאָטן וואָס רעדן ייִדיש. דו וועסט אָנהייבן צו פֿאַרשטיין מער און מער. און מיט דער צײַט וועסטו קענען לייענען ייִדישע ביכער און צײַטונגען, קוקן ייִדישע פֿילמען און הערן ייִדישע פּאָדקאַסטן. ווי איך. ווען איך האָב אָנגעהויבן זיך צו לערנען פּיפּסיש, האָט מאָבי מיר אַ סך געהאָלפֿן. ער האָט גערעדט מיט מיר פּשוטע זאַכן ווי פּיפּס און פּיפּס. און צו ביסלעך האָב איך גענומען פֿאַרשטיין. מע קען שוין אָנהייבן די מינוט. גוט מאָרגן! איך בין אַ מיידל און דו ביסט אַ ראָבאָט. איך הייס נעמי. ווי הייסטו? זייער אָנגענעם. פּערל, מאירקע, קומט! באַקענט זיך מיט אַ נײַער חבֿרטע. דאָס איז פּערל און דאָס איז מאירקע. מיר זײַנען חבֿרים. חבֿרים. יישר-כּוח! מיר וועלן אַלע זײַן חבֿרים. גוטע חבֿרים.